หลงซักเยอะกลับไหลไงกลับไหลไม่ทั้งลุ่มได้ไงเหมือนบอกไหมเอาดิไปไกลบ้าจำเลยยินเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากอดเชื่อไปลองเนี้ยเดี๋ยวลองพี่เองเนี่ยมึงกดสมุกแชร์ซีดีโซ่ฮะสี่โมงเนี่ยติ๊งเบลในให้ลองเนี้ยลองเดี๋ยวไปลองดิเบนโอ้โหโย่ไม่ถ่ายถ่ายหมดเลยถ้าถ่ายเชิดถ่ายมึงโง่โวยวันปะแม่แม่วันไปลองลูกเดิมสลบเออหนอชนแล้วลองมากกว่าเดี๋ยวยิ่งก็ต้องลองเจ้าเว้ยตัวยันชนมันแม่ดีเราเพิ่งเฟิร์สลาดได้ยากอยู่อะเข้าไปเฮ้ยดิแม่ไปไหมลูเซียนนี่จิ๋วเป็นดีเลซอสคือสมุกซอสนะใส่สมุกซอสอันนี้ไปเล่นดูลองอ่ะเนี่ยไอ้สมุกซอสดิหกไก่ของก่อนเฮ็ดสมุกหัวดิแม่ดีเฟิร์สลาดเออได้ไหมครับเช็ดดิเล่นเฟิร์สลาดไม่ต้องเซ็ตต้อนหมูอ่ะดีไซน์สุดแล้วเอาดีไซน์วุ้ดดีไซน์วุ้ดดีไซน์วุ้ดไปหมัดไปหมัดไปหมัดไปหมัดเกินเกินเกินดิแม่เราหมูไหมเจ็ดชายเจ็ดหูเจ็ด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 บอมแหนมกว่าแหนมกว่าแหนมบอมกว่าหมดเอาสุญญาตเลยหมดช็อตอ่ะโอ้ช็อตเจ็ดอ่ะไปอ่ะเอาอ่ะไม่เบ็ดอ่ะได้สวยเท่าไรทิดแฝมิดมิดลงไปลองโอ้เฮ็ดเราเป็นแต่ซอสอะเบื้องใหญ่แต่ซอสสวงไอ้ลมเราให้อัพกับลูเออจ้ะทำไมเลยกองงำรอบไหนจ้ะข้าวซอสน้องงำน้องงำน้องโอ้จะโตต่อไอ้ดิแม่น้องเล่นงำไม่น้อยอยู่เตียนหรอชื่อกวนน้องชอบเราอยู่เตียนหรอโอ้แดงยี่เล่นเบย์เลยสมุกเลยสมุกเลยแบงค์สมุกได้ตังค์ตะก้อไปก้อเอ็มมาดีผมเลยทำไมกันเนาะฝรั่งขวาท่าล่ะดีดูมันเตาะเลยอ่ะดีดีดีตาฝรั่งก็สไตล์อย่างเงี้ยสไตล์อย่างเงี้ยพี่อ่ะฝรั่งก็สวยเล่าก็สวยที่ญี่ปุ่นที่ไทยก่อนโอ้ยใส่ใส่ใส่ใส่บุกเหลือเดี๋ยวใส่เยอะจะใส่เยอะใส่เยอะไปเออม็อกหมดเซหมดฝรั่งmột đống gạch ba đéo mù mẹ rau này nó eco mà anh em tài kiểu gì đơn giản tí thiếu tiền mà mù đấy hứa luôn tất cả sẽ mốc lỗi à anh hết bom hai đây đây ngắm chết à ngắm chết à ờ rồi đi thôi เดี๋ยว what elevator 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 หมดซ้ายเด้อหมดซ้ายเด้อหมดซ้ายเด้อโอ๊ะโอ๊ะกินทายโอ๊ะกินทายเหมือนซิตี้โอ๊ะกินทายตู้ตู้ตู้ตู้ตู้โอ๊ะใส่เช็ดพร้อมเลยมาบัตรซ่าวะเดี๋ยวไม่เหลือมาบัตรซุ่มดีซิตี้โอ้ยใหม่วะดิคนใหม่เป็นมาบัตรซุ่มดีทำแล้วเราไหนไหมไหนมากกว่าผมมีดอ่ะทำมีดทำมีดใช่แล้วตาเลซอฟอ่ะถังนะโอ้ยถังนะโอ้ยโอ้ยดูดูดูดูดูทีทีโซเซโซเซเล่นล้วนเล่นล้วนเล่นล้วนไปเล่นเดี๋ยวดีกว่าดีกว่าดีกว่าเป็นดีกว่าเป็นฝ่ายเช็ดเช็ดเช็ดสมุกสมุกทีทีเลยดูดูดูให้สมุกดูดูดูสปามลองมอกเลยไปแม่บันเจ็ดไอ้สี่บ้านว่าหงจ๋อเอามาดีมากขั้นเนื้อแฟกแฟกแฟกฟลาดแฟกแฟกฟลาดแฟกฟลาดแฟกฟลาดไปไม่ได้เตียนไม่ได้เตียนดิดก่อนแม่ไอ้เจ้าบุญเกยจ้ะรถแม่เบย์เจอไกลแม่หล่นแฟกฟลาดน่ะจะหล่นเลยไอ้เอารถเบย์ผมเลยเปิดฟลาดแฟกแฟกลองนี่ได้ไหมแล้วแฟกพอแม่ไหนไหนไหนไอ้แหลมขวาที่เจอเยอะโดนเหลือต่อยนะหูนะแค่ช็อคเกือบหมดต้องซ่าม็อบเหรอครับบูทางวายบูทางวายหมดเมาส์ม็อบเหรอครับเอฟเคเอฟเคหมดเอฟเคหมดเอ้ยหมดสูงเนี่ยเอฟเคหมดนี่จ้านี่จ้ามือบุญมือบุญทางวายหมดเมาส์อ่ะเจอเลย
Xin chào. Chỗ nào anh nhỉ? Đằng sau lưng anh. Lưng đâu hay hầm mà được. Em kê hầm à? Anh kê kê quy đâu? Ô phải luôn, chui vào đây cả hai à? Ờ được. Có lửa nè. Em không thấy này, em ra lửa. Lửa đấy. Bắt súng à? Tè cái thằng này sẽ kiểu máy lồn. Còn thằng một máu nữa. Một máu lồn chết. Gì đấy? Cái bọn này làm cái gì ạ? Bắt súng à? Súng. Hai thằng kia xếp rồi. Ý mẹ nó dầm vãi luôn. Dầm vãi. Mẹ mày chỉ là game phí thôi mà. Nó chơi hát thì nó phải thắng được mình chứ. Thì mẹ không chơi hát thì nó thắng thêm lồn được mình. Mày mốc rồi. Cái lồn chạy qua cửa bắn con môn. Nhờ quả nữa này. Nhờ bao khó. Lửa, em bị lửa. Cái biter nhá, Ben đấy. Dập đi luôn. Hết rồi, trước hết rồi. Hết rồi, hết rồi. Mày phải cá mít, phải cá mít. Em phải chạy cửa bắn mặt tao với nhờ. Bỏ CD, giữa được. Ờ. Lên xa. Trên đặt bom à, chờ rồi. Ben này. Ben cái biter đi, Ben cái biter đi. Chờ. Lửa sót. Ơ, sao lôi ở đây? Đứng trong khói từ đầu đấy. Khói từ đầu sao á? Địt quăng mẹ bọn này đẩy kiểu gì thế? Một thằng long, một thằng hầm đúng không? Ôi, sao mày không check chỗ đấy? Địt con mẹ, vai lồn, vai lồn. Ngay thì đéo ra, địt con mẹ bên quay lưng. Vai lồn. Mình lẻ tẻ vai lồn. Anh em flash đi. Long một, long nữa, chết. Chết mẹ, mày chơi đi. Trên sai nữa. Chết. Nào, mày chống nữa đi. Bố mày dùng búng bài Envious luôn. Địt mẹ, thả trước quả smoke. Đi thứ hai anh em thả smoke ấy. Thả luôn quả smoke A-long ấy. Để dập lửa trước luôn ấy. Rất long là phải thế. Người anh em già rồi, mất sự kiên nhẫn rồi. Địt mù mà. Hải thấy rồi. Bên trái cửa. Chưa qua. Nhảy rồi. Trời ơi. Lại cái gì nữa đây? Chịt vẹ. Anh em bàn đúng kiểu. Địt mẹ nó bắn kinh vãi rồi. Nhảy qua một. Đây nó bắn. Tiếp phải. Rồi xong rồi, tao qua. Mẹ trắng. Chót thằng nữa. Ơ đây đây. Đây bên phải. Rồi. Xong. Không sao. Giờ CD. CD. Bỏ đi. CD scout. Wow. Scout. Em được em nằm nó. Chết. Thằng đấy đúng rồi, thằng scout đấy. Thằng ấy bắn nó mồm Homer đấy. Móc. Bẹp shot được. Em quả shot rồi. Vào con mẹ mày đây. Mệt người, tao đố mày chống được bài ấy lòng. Địt mẹ. Đúng là địt mẹ mà chỉ có kia lo. Đéo còn đi ở chỗ lồn à? Cho xin một súng anh em ơi. Bỏ đéo với chọc lo. Đi mà. Cắm mít rồi. Cắm lo. Cắm lo. Bỏ bắn nhá. Ô, chết. Ai, địt mẹ mày. Chống đi, chống cho bố mới xem nào. Địt mẹ, anh em thấy không? Ai, thằng bóc rồi này. Mẹ mày tao đố cả nhà mày chống được lo. Em ra lo. Anh ném cho hai quả flash mù vãi lồn, buồn cười vãi lồn. Cứ đứng giữa đường sấy á, thì lại cậu bé cứ đứng giữa đường sấy. Top 1. Yếu rồi. Không chống được đâu các bạn. Nết các bạn ra đến nơi các bạn ăn rất nhiều flash vào mặt. Không căn được vết mà ném nết đấy. Lát rào nhá, bắn chắc lên anh em ơi. Hai, sợ rồi kìa. Sợ rồi. Nó HK, nó HK. Đi bên phải. Hai. Mẹ mà cười lo phi thôi. Nó phi nó cứ thế thôi, một thằng là bay là nhanh vãi lồn, một thằng đi được. Thằng thi thứ hai nó cứ thả quả smoke để dập. Nó mà tha long thì lùi về nhá. Vậy em có flash để bút cho. À anh có một quả smoke ném rưỡi tầm nhìn của nó ấy, xong anh spam thẳng vào cửa luôn. Hoặc là ai đi đầu ném một lửa vào cửa ấy long ấy, anh đi anh ném thêm quả lửa thùng xanh, đéo phi đâu. Thôi ra lục mà anh ơi, ném nhiều làm đéo. Có thì anh cứ về đi, xong rồi về CG bút được flash. Bố mày núp. Nhưng chúng mày. Chúng mày. Có đỡ được đéo đâu. Chúng mày còn đéo ấy. Không tí nó lại ra long ấy. Thì chúng nó còn đéo bằng núp mà đi mẹ cũng chống A long lồn đâu. Headshot. Shot.
มิดแหลมสบ็อกมิดแหลมสบ็อกข้าวบอมเอาให้ตังลุยดิได้ไหมถังเราเช็ดเลยให้ตังไอ้บันโน่เช็ดบอมกวยเช็ดบอมกวยบอมกวยตึ้งโอ้ยมันก็มับถอยไม้เนาะช่องกระถิ่นช่องตรงดีเฟลไอ้ช่องถุงกระบาดบัตรป้ามัดเอาลวดเล่นไอ้แบนไปแม่ทางซาลองตะบันก็สามไม่เมาเลยมิดอะหายมิดนะไม่ไม่สมองงูอ่ะเออมิดก่อนเนื้อกันสมองตัวมีกันบันโนดิชงเบอุ้ยไม่เอาสมองเบอ๋อนะสมองเบอเบาเนาะเบาเลยไม่ลุยโอ้ยเบนโอ้ยเบนเลยตามไปบันแม่เอลตาวทำเชื่อถัดเราดับกว่าเลยปูนได้ลงแต่เดี๋ยวบ่าวต้องใส่บ่าวเดี๋ยวเราว่ามาเยอะเยอะก็มาทางเยอะเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวทางคุยเยอะทางคุยเยอะโอ้ยดิคนไม่ไม่บ่าวไม่บ่าวเดี๋ยวเบียดนอเดี๋ยวไม่บ่าวไม่มีเออลุ้ยไม่บ่าวเกียร์แม่บ่าวลุ้ยไหนสเต็กซ็อกดิวว่าเลยคุณตาเราสเต็กไหนสเต็กต้องเอาเงินเลยนะเออช่วยเองเลยไปเลยรับบัตรเช็คก่อนแม่ช็อตพีบีดก่อลุ้ยตอนเลยนะก็มีกว่าไหนรถไหนรถไหนรถจอดก่อนหนึ่งก่อนโอ้ยเช็ดคุณเหรอนกบัตรฟ้าหมูไม่รู้จะจัดเช็ดมีเช็ดเหรอที่หรอสอดน้อยย้ำใหม่เนี่ยสอดเลยเหรอตอนเลยเหรอเช็ดหมดเลยมาเฟสบ้านรามเดี๋ยวเข้าบ้านของเลยครับมาเฟสไทยเลยทางโอเมอร์อยู่อ่ะดิเข้าเลยมาอยู่ที่เชือกเลยฟลัดโอเมอร์ที่เชือกไปขอฟลัดมาตัดซึ่งก็ได้ฟลัดอ่ะไปมาเลยเล่นตอนฟลัดตอนลุกเหรอเอาเช็ดเหรอแต่เช็ดเช็คกี้กูเจอไอ้เกิดลุกเขากิดเกิดลุกอ่ะเขามากิดเขาเมื่อไงเขาเมื่อไงต้องการต้องการได้ไว้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวต้องเก่งเก่งต้องไงไม่น้อยที่เดียวต่อเลยปลาอะไรหันลวดหันได้หันได้ปั้นโอ้โหเนาะได้เลยถุงใส่หมดถุงใส่เช็ดเลยเกือบแล้วข้างฝั่งเลยข้างเลยเกือบแล้วตื้อถุงใส่เช็ดเลยถุงใส่เหลือรถเช็ดเลยทำเป็นเดียวเดียวทำสิเอ็ดดี้สมุกไปเลยให้เกิดล็อกรถสเต็กเกิดล็อกสมุกลอยวิจัยสมุกลอยวิจัยให้แล้วเกิดล็อกกุ้ยให้ล็อกได้ล้วนะน้องซาเลยน้องแอมก็สมุกช่วยเอ็ดดี้ซาเลยเราเกย์ถังแล้วไอ้คงเบียดรักษาลักคนไปเกย์เลยเด้อสมุกลอยมาแค่ไหนกว่าสมุกของพวกแค่ๆนะเราแต่ในเรื่องมันไปโทษทายanh ném quả lửa đi con mẹ mày vào thùng xanh cậu bé bị mù chui con mẹ vào quả lửa đứng trốn đốt đi trong quả smoke chặn được sau lưng hôm ơi chặn sau lưng ấy hôm ơi chặn trong cái hốc ở tầm mít đấy quả smoke em đấy cái quả đấy trong quả smoke đấy đấy đúng rồi nó trong đấy chắc chắn nó trong đấy hết giờ giết từ từ hai cái địt mẹ cái quả sống ngoài đấy từ cái đi con mẹ nó đi kiểu gì đấy sao nó đi được kiểu đít cái đi con mẹ mày thực hiện đẩy sót mà sao đi con mẹ đi con mẹ mày cho xin đi con mẹ mày cho xin bởi vì em nhìn thấy quả sấm mốc của em từ A ra sót sấm mốc sót sấm mốc
cái địt mẹ nó hên vai rồi. Một long. Một long, một long. Xong một rồi, xong một rồi. Lo chết. Ôi, địt con mẹ. Rồi bom bom ở long nhá. Con đây là long ra này. Có lùi rồi. Lùi á. Đâu một ra long. Tắm sót đi, nó chỉ đi tắm sót thôi. Thế bên nó off đấy nhá. Nó về được đúng không? Long sẽ về. Về được B đúng không? Mít chạy. Xui rồi em đuổi nó đéo được, xét đầu. Phải xét đầu luôn, ốp bắp vuông. Giữa đường luôn, một thằng ở sót, hai thằng ở sót luôn. Hai thằng sót à? Ừ. Kìa, đâu kìa. Đấy. Có quả lửa đấy, ném lửa luôn. Lửa sót đi, lửa cái này ấy. Bóp long, một sót. Bom. Ở đây, chung gần. Hai! Địt con mẹ ông mà xử lý quá đỉnh thế nhở? Đâu anh nghe. Ben dạo này bắn lỗi skill thế địt. Thằng nét nó bảo là hai thằng sót nên em mới đặt tên. Cái ốp thằng này gọi là thằng sót còn gì eo bầu đấy. Ê, qua. Kéo flash kìa. Đây. Flash à. Đây. Chết. Đưa mù quá. Sót lên rồi, không. Sót lên rồi. Kệ đi, giữ long đi. Để CT rồi, mẹ lộ không mẹ. Nó để CT rồi đấy. Rồi. Một tiêu sai bắn em à? Một sót. Xử lý dứt điểm một chỗ thôi. Đúng rồi, bỏ hẳn luôn bên. Chết đi có. Chết rồi. Chết rồi. Thằng kia lại chết chưa? Thằng kia chết rồi. Chết rồi. Từ từ bom. Từ từ. Hay có lửa không không? Lửa. Lửa mẹ. Sót một. Hay sót cuối. Hai yếu rồi. Địt mẹ mày. Ít. Chật vật thế. Ốp ở CD bay á. Ok. Có phân tích cái quả flash của anh không bù mày. Không bị thoải mái. Mù em. Flash này, bắn đấy. Rồi đấy, bắn đi anh bom. Cứ từ. Nó về. Thùng xanh rồi. Rồi, bách đi. Địt mẹ quả nó flash mù vãi luôn. Em lại sao đồng hiệp. Không. Mít tôi à. Một mít. Mít hai thằng. Một hầm chạy. Mít tôi bi nhá. Mít tôi bi hầm. Hầm ra. Giữ ngoài đi. Cứu. Mẹ vào rồi. Chỗ thôi, vãi không. Một vãi ngoài mít này. Quả đấy mày phải giữ bên ngoài. Không thấy mít này. Xem đi anh em ơi. Chúng ta phải quên mất là cái cửa nó đổi ấy. Đừng mất tóc lên. Em còn phát thôi anh về hay sao? Đây, tao đi. Ôi, sắp phải. Em biết rồi, Chị. Anh giết cho. Trái rồi sao? Đây. Rồi. Đưa. Hai thằng. Bỏ, trốn. Rồi, lên. Ăn được. Đâu? Đi, có kỹ nào có. Lên luôn. Check bên xe với cả hầm thôi. Hầm thôi. Hầm rồi. Gỡ đi. Em gỡ này. Gỡ đi. Bách sai. Ui đéo. Nó check bách sai, tưởng nó hầm. Mẹ. Có nhiều người nhảy cửa sổ. Tao đi cửa sổ mà, tao cứ bảo nó bỏ. Cứ bảo hầm, tao đéo nhìn đâu đấy luôn. Thì mà nhìn quả bom đấy anh nghĩ là nó hầm thôi, đéo nào. Không được. Sống mít cho này, cho hai anh em bên này. Ráp long hộ anh lết long. Anh không lửa đâu, anh lết à. Anh flash đấy. Flash này. Long này, tao dừng mít. Flash nổ trên đầu này, nổ ấy. Flash này. Mít flash này. Okay. Anh back mít rồi. Đẹp phải đừng chết. Back mít luôn. Đó, cho mốc sót này. Long này flash này. Em làm thẳng sót rồi. Mít rồi, thì có flash đâu, ui đéo ai có flash mít để cho anh băng qua. Sót một. Vãi luôn. Em ra flash rồi anh nhỉ, flash này. Mẹ, flash này, Đâu đâu. Ném đi Ben. Sót vào, chết. Vừa tôi flash rồi. Đúng rồi, sót. Chết.
Ôi hay. Địt con mẹ e mày. Hay mà bắn tốt quá. À à lụt. Đánh có B cay vãi luôn. Lên B rồi alo. Có phát con mít đấy. Gì à? Từ từ cho nó qua rồi. Nó chỉ đánh B thôi, nó đánh được chỗ lồn nó khác ngoài B. Smoke one way A shot này. Cẩn thận nhảy CT nhá, cẩn thận nhảy CT. Cần flash bảo anh nhá, đép nhá. Sao lên đấy. Phát này. Cần CT được. Mít chết này. Rồi, sao chưa lên được. Nhảy được CT nhá. Hai. Đấy, hai rồi. Còn đi xuống. Sao hôm mưa mày cứ hầm mày cứ giữ đi, tao đã nhìn mít rồi. Tao đang chậm rồi. Tao có lửa à? Đi em lửa xe cho. Thằng này ít xu hướng đứng ở hầm lắm. Đây, cho bóp. Anh có flash đây, đẹp ơi. Trời ơi. Đấy, thằng Homer ở đây bắn trượt một viên thì nhìn cửa sổ luôn, là đẹp. Ôi, nó ăn lửa của tao này, 87 máu, 9 hit này, con mẹ. Anh bị mù à? Anh phải quay mặt. Chưa. Bom mày. Về đây. Chết lo rồi. Về đi. Từ bom anh bom từ. Ok. Flash lên, men. Em có lòng một flash đi. Quay mặt này, tao nhìn lên trên đầu à. Chết. Một đứa trên sai. Một sai nữa. Chết. Ai? Mẹ mày, tao làm hết. Mẹ chúng mày. Quả đấy mày không phải đi CT đâu đấy bạn, để anh nhìn nó. Không phải đi CT em. Không ai đi cùng anh bom. Long này anh em. Chết một rồi. Flash đi. Lắc đâu. Một long đẩy qua đấy, sụp. Đẩy đây một long. Xa. Đẩy mạnh nhanh em. Long xa. Từ thôi. Từ thôi, câu giờ đi. Nó búp flash nó nhảy ra đấy. Anh em úp mặt vào tường nghe flash nó nổ dẫn ra mà bắn. Kiểu gì nó búp flash, mày cứ ném một quả smoke che là nó úp mặt vào tường đi ông ơi. Đi đầu úp mặt vào tường, đúng rồi. Cứ kê ngang thôi. Tao móc lên shot này. Đừng nhìn. Quả smoke gần nữa không? Không, cứ từ. Quay qua mặt này. Ném thêm quả nữa. Rồi, cứ từ. Ném quả nữa đi Ben. Ném quả nữa đi Ben. Cho hiệp móc lên. Không thấy à. Tài à. Bắn nó phát ở gần này. Ôi, thu đi ra. Này, số mốc vẫn hở là thế đéo nào. Hai anh em, lấy anh em ném số mốc vãi luôn. Vãi của số mốc vẫn hở khe. Có cả. Đấy, cái thùng đấy đấy. Đấy, mới là một thằng CT ngắm lên nữa. CT ngắm lên rồi. Đấy. Rồi thằng kia BD. Thằng BD xong bom đấy. Thôi, làm được. Có lửa. Ở dưới chân rồi. Kì rồi. Qua bên trái luôn đấy, qua bên trái luôn. Phía. Nhưng mà em yếu, em định ra nó luôn, khó. Gần được. Chỉ mấy long lần này đi hết là 5 mấy long, xong rồi cắt hai quả súng chuẩn, băng lên là xong. Đấy, em vẫn đi sau đó, em vẫn phải chạy sau. Mày bay tơ hẳn đi, mày đừng chết là được. Một thằng, hai thằng bên. Ừ. Ai flash hộ bên với. Flash này. Xong kìa. Còn một đứa. Flash. Smoke rửa rồi. Mù ấy. Còn pit yếu. Pit. Chết bom off, chết bom off. Thôi. Về. Về đánh B được. Về đánh đâu? Từ bom đi shot đây, không mơ. Shot đấy, smoke shot không? Thôi phải lên thôi. Thầy cũng biết thằng đấy không thì lên shot. Shot. Nó là ôm nha. Shot đây. Lên. Ra đây. Ăn đổi đó. Từ. Từ. Lửa đó. U. Nó có đầu u không? Cẩn thận móc shot. Phải ra. Chúng lửa, ôi! Đi con mẹ. Trời, trận game vãi luôn. Móc còn đéo xong. Mẹ. Ra đau lồn. Ba cái OT. Ngày lồn chơi.
Ôi giời. Chơi game này đi mẹ bố mày thế chỉ thấy ốm thêm thôi, chả thấy khỏi ốm được tí lồn nào luôn.